I wan on am. E get something wey this guy talk. I wan address the issue, but una no go fit hear am because I no too get speaker. I'll go watch the video. Non lo vogliono più perché hanno la vergogna di presentarsi, di andare da qualsiasi parte, anche a fare la spesa, perché lì entro in un supermercato ed ecco il dito puntato. Ah, guarda, guarda. Even if you dey hear, signal me. I don try to do am say make you dey hear. If you dey hear, signal me say okay if you dey hear. Condom, condom. Who are doing this? This is Nigerian girls. Condom everywhere is a mess to our government. Condom everywhere, Nigerian girls. Sì, anche c'è un aspetto vergognoso che viene fuori da questo fenomeno, diciamo, che è legato proprio alle ragazze, perché loro sono disposte a fare di tutto, quindi adesso non mi voglio, non devo addentrarmi nei particolari, però anche i clienti, insomma, vanno anche a preferire ragazze che vengono dalla Nigeria, perché ormai si sa che loro fanno qualsiasi cosa, qualsiasi cosa, no, ma non entriamo nei particolari. Loro fanno qualsiasi cosa e anche per cifre molto, molto abbordabili. Purtroppo siamo a questo punto. Nigerian people, they don't do other business than prostitution. No other business anymore. Boys and girls, they always prostitution. Even some men, they are using their anus, their nyash. Una dey hear wetin this guy dey talk? White people are fucking their nyash now. This is what is reigning now. He say he no go fit talk this one, no support this shit. He no go fit talk am. The oyibo talk am. You dey select the one wey you dey talk. Yes. The man, they came out to the Strasse, they make love to the men with their anus. Or when he enter, he say he no support the request Allah. You deaf? That's what they are doing. Oh, no, stop. Sì, io ho detto che, insomma, ci sono Illiterate, purtroppo, yeah, address delle problematiche anche di come si vendono questi ragazzi, insomma, okay. Non voglio, ripeto, non voglio entrare in particolari, sarebbe anche scabroso, però sono assolutamente libere e diciamo, disinibite poco, insomma, fanno qualsiasi cosa. Africa's not Nigerian girls. It's not really that Nigerian women are suffering in Africa. It's just because of greed. They want their daughter to build four flat. Why did you go back? This is why they are sending all their daughters for prostitution. Sì. Sì, c'è un aspetto anche che diceva qui, è giusto. Sì, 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 mi diceva anche qui, non so se pensi che c'è anche un aspetto, diciamo, di una certa voracità, insomma, da parte loro, c'è una voglia di arricchirsi in maniera veloce, all'improvviso, e di arricchirsi facilmente, se si può dire così. Certamente che un'attività, diciamo, sporca per tanti euro al giorno e senza far caso, diciamo, al tipo di richiesta, che porta moltissime persone a incanalarsi verso di loro, perché magari altre ragazze non arrivano a fare le cose che sono disposte a fare loro. Quindi diventare ricchi, farsi appartamenti, case, houses, four flat o tanti soldi. Sì, sì, il è di far soldi in maniera veloce a qualsiasi costo. Questo qui non si può tollerare, diciamo, una situazione che si perpetuerà e noi ci troveremo purtroppo con migliaia e migliaia, many thousand of girls more than now. Sì, ci troveremo con migliaia e migliaia di ragazzi in più, perché voi capite This video, I'm going to explain it later in the day because they are talking. I don't want to add my voice to it because I'm going to tell this guy what is his name. What is his name? That you should know how to address. Yes, if you want to address issue, know the kind of issue you will address. Eddie Murphy. There is some issue Eddie Murphy don't know how to address. That is why I made this video, to let Eddie Murphy to know the kind of issue he bring down to Facebook, YouTube, and all social media. And let me finish with this. If I finish with this, I'm going to take it out. Then I just want to put this and as logo that what he's doing is not right. He don't go there and insult all Nigeria because he's doing one stupid program. You can speak English. Diciamo proprio con le persone che sono disposte a fare questo, mettersi sulla strada, eccetera, non guardare a nulla, non far caso, non avere inibizione. Prostitution, yeah. Sì, lo dico, lo posso dire. Sì, lo posso dire quello. Oh, sì. Man like, yeah. C'è un aspetto ulteriore che Why you no go, excuse me, there is something I want to say here. Because this guy asked this man to say that the Nigerian guys in Italy, they do their anus. This guy, this white man said that he can't say that. It's not possible for him to say that. If his name, if his work is genuine, the guy should add everything together. Let us know what he's talking about. That woman wey you stay for there, you say oyibo, which oyibo una marry? Which oyibo? All of una na the same. Why I make this? Why I make this video? I make this video because of this guy. If this guy want to stop prostitution, he should know the people that he will talk to. Not another way round to insult all Nigerian citizens. No. This guy, you cannot just wake up one morning, you take yourself down to Italy, you arrange something with a lady there. Maybe the lady at the corner, why is she not showing her face? Maybe this man is a husband to her. I don't know. This Italian man that is there, maybe is one of those Nigeria husband. This man is not a policeman. I don't think he is an official man. Okay, look at the place this guy take himself to. There is no Nigeria flag. There is no Italian flag. Italian police is not there. Carabinieri is not there. They have a lot of officer. When this guy went down to Italy, nobody came to welcome him because he want to stop prostitute. Nobody came to welcome him. No. If you are doing this kind of a thing, you want to stop the prostitute. The country you are going, they have social worker. Social worker have to wait for you on the way coming. When you drop from the airport, the flight, they will come and pick you up. This you are doing, you just want to insult Nigeria citizen. Why is he saying that all the old condom in Nigeria, I said in Nigeria, in Italy, that is Nigeria citizen that is using it? Is it only Nigeria that is doing prostitute? No. This guy, he don't know how to address. Let's, for example, there is a boyfriend and a girlfriend. The white people, even the Italian citizen, they cannot take their girlfriend down to their family. Then some of them, they make love inside the car and drop the condom on the street. It doesn't warrant that is Nigerian citizen that drop it there. This guy is so fucking crazy. This guy, I'm doing this video. I hope maybe, for example, you are going to see this video. I want to talk to you one on one. Anytime you are online, you have to signal me because what you are doing is rubbish. When you see a lot of condom in the street in Italy, it doesn't mean that it's Nigerian citizen that drop it there. Do you know how many foreigner that is there in Italy that do prostitute? Is it because those people, they don't come out to talk? Why are you fooling Nigeria? Why are you bringing Nigeria citizen down? Like the lady that I thought you are three number. I don't know. That lady, she could have shown her face. Why does she hide her face? She could have shown her face. Let us really know who is doing this. Because there is a point, there is one point I search out. The man said that, he said, "Non si può dire questa." He said, make the man talk say, some black guys for there say oyibo dey fuck their nyash. The man talk say he no go fit talk that one. Why the man no talk am? The man for talk am go know say dem dey talk. This man, whether na Eddie Murphy dem dey call you, whether na Eddie, enough is enough. If you know that you don't have any job, you better go and look for one, eh? You don't bring Nigeria people down to your table. I don't see what you are doing. If you want to stop prostitution, man, go find people wey dey do am, go find them, dey talk to them. You don't bring Nigeria. So e don reach now, everybody dey talk to Nigeria. Look at the other day, a guy came out to insult Nigeria because of those nasty things. You don't ever say that any condom you find in the train, any condom you find in the hotel, any condom you find in the street, any condom you find in the supermarket, that is Nigeria people that is dropping it there. No, no. What's wrong with this guy? This guy, is he okay? Or something is wrong with his head? I think that his head is leaking. Benin people, this one don do. Because this guy wey dey this thing that day, wetin the, this guy that based in America. I listened to one of his video the other time. This man was so brutal. This man was so angry against this guy. Because sometimes when they are doing something, they don't really reason what they are doing. If it has effect, they just talk because they want to talk. The man said that it's not only Edo State that is doing prostitute. It's not only Nigeria that is doing prostitute. It's not only Benin that is doing prostitute. Why this man, whether na Epa dem dey call am, why this Epa go come out, go come talk say na all the whole Nigeria na dey do prostitute? No, no, this is not good. They have to talk to this guy. Na people wey e be say dem dey follow this guy, na im make this guy feel say e dey work. This guy no dey work. This guy, I hope if you can see this video, make we talk one on one, or as I dey attack you so, you fit bring police say me, I dey carry girls come. Me, I no send you. If you chook me, I go chook you. Make we dey talk truth. The madam wey you dey put for give for Gbalegbe, the madam dem go Nigeria go pack the girls for street. No be those girls go meet those madam. One, you should know how to treat matter. If you have issue on your desk, listen to the people that called you, the people that had opinion. Listen to them so that you will not mistake. You always like to put your own opinion. Why now people don't put opinion in my own talk? Because I don't have phone with me. My phone, one is kaput. The one I'm using to make video, I can't use this to talk. Every time, this Libya, is only Nigeria people that come from Libya? No, other people do it. It's not only Nigeria that do prostitute. Never, I don't like your video. I don't like watching your video. I wish I will attack you since long time. Maybe I for don attack you. I see say your topic is senseless. If you want to treat your people, man, make dey talk truth. If you want to treat your people, guy, treat your people. You don't use your people issue to address all Nigeria issue. You don't use some people issue to insult all Nigeria. Say all the condom wey dem dey see for Italy, say na Nigeria people, na dem dey use am. Do you see how dummy you are? You are so fucking dummy. You didn't went to school. Sometimes when people insult you, I blame them. Now I'm seeing that you are illiterate. You didn't went to school. You have to go back to school. If you want to do a program like this, you have to go back to school so that you can address yourself very well. Some people, there is some boyfriend and girlfriend, Italy there, Italy there, Italy there, boyfriend and girlfriend. They don't take their girlfriend to their father's house. They make love inside the car. They can drop the condom on the street. It doesn't mean that it's Nigeria person that dropped that condom on the street. And the other one, you said to the man that there is some Nigerian men that fuck anus. The Italian man say, "Non si può dire questo." I say, "No go fit talk that one." Ah, they say, I want use the second character of mine here. They say, ah, man. They say, I'm coming. Hold on. Hey, no, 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 no. I need to go earlier. I can't wait. No, come down, come, come, come. Come. Come, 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 come. No, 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 come. Well, one love, everybody. I'm back. I have heard some noise. Then make I use the second way wey I dey use. One love. He tell this oyibo, that oyibo, Italian oyibo wey don frustrate. Maybe na the one wey marry one of those girls. Na him be the oyibo. Una Johnny, e no make sense. He say make oyibo talk say our Nigerian boys, dem dey fuck nyash. Oyibo say non si può dire questa. The oyibo wey you talk say make e talk that one, no be dem dey do am pass? Dem say make we open this thing wey person tie, make we know wetin dey inside. E no too much for that Eddie. E no too much for Eddie. Why the man no talk say dem dey fuck nyash? No be dem start am? Dem say when market go shele, dem go know who carry who come. Why he no talk am? The white man say non si può dire questa. As far say the white man say non si può dire questa, everything wey the man do for there is useless. The time wey you enter, whether na Zigikoro, whether na car carry you go or wherever that carry you go there, e no be my business. Why police here no wait for you? Why carabinieri no wait for you? Social worker, the one against prostitution in Italy, why dem no wait for you? Dem wait for you? No. The office wey you dey, why Italian flag no dey? You think say you just enter social media, you want also dey fool all Nigerian people? Eh? You want to fool all Nigerian people? What is this? What is this? Eh? Person no go hear word say because say that man, old man wey be say you no know the time wey your mama and your papa born you. My topic na about this Eddie Murphy. Wey Eddie Murphy go dey talk say all the old condom wey be say e dey Italy, say na Nigeria people dey throw away and put. Na him me wan arrange. Now I wan arrange. Na only Nigeria dey do prostitution for IT? Is it only Nigeria? Foreigner, people from another country dey do prostitution there. Why this guy, why are you bringing Nigeria issue? Why do you guys always want to pull Nigeria country? Why do you guys always want to pull it down? Even oyibo sef, husband and husband sef, dem dey use condom anywhere, anywhere. There is some street, some street dey wey be say there no prostitute. Even the country we are now, there is no prostitute there. Those people, they have the place where they do their prostitute, but you still find condom on the ground. It doesn't mean that it's a prostitute that drop it there. Boyfriend and girlfriend, they can use condom and drop it on the street. It doesn't mean that it's a prostitute. Abeg, this boy, he no know how to address matter. This boy make e dey address matter well. He no know how to address matter. Everything na Nigeria, anything na Nigeria, anything na Nigeria. See the woman wey e dey follow dey talk. The woman say na the Nigeria one wey marry oyibo. Which Nigeria lady? You know wetin dem say? Make dem use leaf, use am cover theory, cover shit. Make you see space for to eat theory, for to pick am. If you dey see theory, see shit, you no go fit eat theory. Na im dem use am make parable for our place say make we use leaf take cover shit, make dem see where pick theory eat. Even that girl wey e dey talk say na the one wey dem marry oyibo no join, no be the one wey dem marry oyibo. Una dey marry oyibo, una want make everybody nyash open? All of una wey marry oyibo for there, una no dey fuck black boys wey dey there? Eh? Una no dey fuck black boys? All of una wey dey there. You people should tell Eddie Murphy that he should quit. Eddie Murphy is a nuisance to the community, to Nigeria citizen. Eddie Murphy is a crazy fool. He's a goat. Eddie Murphy, you wan stop prostitute? Your wife, na God save you say your wife, people wey be say dem marry together, all of them don marry now, say dem still dey street. Dem for don come out say na dem with your wife do prostitute. Person no go hear word again because say that old fool, a man of 50 something years, you are still, is it not 52 years old? Your mentality is so fucking fool, deranged. Dem no arrange am. This man na disabled fool for brain. E brain disabled, e skull dey leak. E skull dey leak. You go dey fool everybody. Dey fool everybody. I no know the women wey be say all those Benin girls, man, let's call a spade a spade. Make una no pay gbese. With the gbese una no dey pay, make una go Nigeria. Una no wan pay gbese. Una still dey there abroad. Even if say the woman wey carry una come, say na Libya, na e carry una pass. You don come, abi you don come? Obodo oyibo na obodo oyibo. You enter flight o. You enter, what do you call it? Libya. You enter Zodiac. Obodo oyibo na obodo oyibo. Before you comot for house, no be una go beg all those madam? You go pay. Why una no go pay? Why, how many girls, all those girls now, wey Eddie Murphy dey talk say make dem no pay their aunty, how many of them dey Eddie Murphy house? How many of them? Those girls, make I just fit lower my voice. Those girls, dem no wan go meet Eddie Murphy. Dem themselves know say Eddie Murphy na this thing, na police informant. Those girls no wan go meet Eddie Murphy because dem no get paper. Dem no wan make police carry dem, make dem no deport dem. But those girls, una dey bring una madam out. Na be the problem wey we Nigeria get. That is the problem Nigeria citizens have. Those girls that the mayash dey bring them to Europe to do a prostitute. Where are they? Are they living with Eddie Murphy? Where are they not with Eddie Murphy? Because they knew that Eddie Murphy is his informant. Those people, those girls, they are scared. They don't want to go back to home, to Nigeria. They don't want Eddie Murphy to give them to police, and they don't want to go back to Nigeria. You now see how we Nigeria say they do something. Sometimes they go dey say, "Hey, Nigeria, this one, Nigeria, do this one." How many girls, those people, my friend in live video now, how many girls that live with Eddie Murphy now, right now, since Eddie Murphy start this useless program? How many girls wey dey live with Eddie Murphy? Because If organization dey say dem no, the girl go say e no wan do prostitution, e go go meet organization, e go dey house. Like the other time wey be say some girls dem fight, you see house wey dem dey. All those girls wey fight that time, you see house wey dem dey. That place na organization. How many girls did Eddie Murphy have in his own house that live with Eddie Murphy? How many guys? How many girls? Why dem no come? Dem say the snake wey you wan kill, you dey run for snake wey you wan kill, and snake dey run for you. Ayogenya ogbenye onenenye anenye nenonogboi. Snake dey run for who go kill am? I no go kill snake, dey run for snake. Where are those girls? Let them come and make we treat this matter well, because e don do for Eddie Murphy. Let's answer this issue. Eddie Murphy is not stopping anything. Eddie Murphy no dey, e no get any rubbish thing wey e dey stop. How many girls Eddie Murphy now don stop for their madam house? Are they living with Eddie Murphy? No. Where are they? They are still on the street doing prostitute. They are still there doing prostitute. What is that? Una dey turn people head. Me, I no dey carry girl. I no get girl. Why I make this video against this guy? Because this guy, he want to useless Nigeria's name. That every condom you see on street in Italy is Nigeria people that keep it there. No, because he brain don fucked up. He brain don fucked up. Na him make am no know how to arrange issue. That man wey dem carry come na police. Make una, anybody that always go with Eddie Murphy, if Eddie Murphy dey do that stupid program, that man wey dey there, na police e be? No, no be police. The woman wey be say e dey for the background dey talk. Why the woman no show her face? You know say dem say make we dey talk truth to each other. If something like that dey take place, the woman, e go show, somebody go stay for their back, e go dey video them. The woman hide the face. This stupid man come dey talk. You don insult girls, e never reach you. Then you go to boys, dey talk say boys, dem dey fuck nyash. You dey fuck their nyash. Wey be say una wey be Nigeria, una go like to dey fool Nigeria. Una full for YouTube for there. I don't really know what you guys are doing there. You guys, una be fucked up guys. All of una don enter rare. Una matter don enter maki. Abeg, una dey scatter area, dey go, dey scatter bunk, dey go. Africa people, Africa, you know why I don't want to? Because dem say person wey e find you trouble, na dem dey find e trouble. If I want to mention different different name now, e go be like say I'm not normal. E go be like say I'm not normal. Who is Eddie Murphy? Who is Eddie Murphy? Why will you turn Nigeria upside down? Why will you turn Nigeria upside down? No be this same man wey you come out that time, you dey talk say na so you betrayed your brother. Then Nigeria, ah man, Nigeria, una dey try. Some people for Nigeria, una dey try. This same man go still dey do program. Una go still follow this man. Dey talk. Say, "Epa o, epa o, epa, epa no gbiku yebo. Epa no gbiku yebo." O wa do o agun a, wa ga ri eme no epa no gbiku yebo. Epa no gbiku webo. O ata wa ki are no say epa no gbiku webo. Eddie, your talk, e no make sense. You think say na only you wan know how to do area? Na inside area, na I be Wafi babe. Wafi babe. Na be Wafi babe. Na I be. You know how to arrange issue? You know how to arrange issue? Because say you just dey fool yourself all the time. You go enter, wetin dem dey call, I go dey talk. I say, this man, e dey sick for head. Oh, e brain. Virus don eat all e brain finish. Na only skull come dey with am. That is why he don't reason well. He no dey reason well. How can a full grown up man like that? Which woman dey even marry that man sef? Which woman? You no dey fit caution your wife and your husband that wetin your husband dey do say e no good? E don spoil all the whole Benin people finish. Don spoil dem finish. Benin people wey dem dey do ashawo. Na only Benin people dey do ashawo. Na only Benin. Na only Benin. Eh? Edo State o, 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 Edo State o. You carry Edo State, put am for Otete. Una go, eh, una go Edo State. Me, I make video the other time. I say no be only Edo State. Benin dey Edo State. Dem say this woman, I dey insult Benin. I no insult Benin. Benin is a great kingdom. Benin is a great kingdom. We should respect ourselves. We should respect our tradition. We should respect ourselves. The ruler of Benin, the Oba of Benin, if from Benin go, na him get land reach Ishan. Look at the other time he went to Ishan. Everybody there was happy. Even the Benin men, the chief, they are all rejoicing that the Oba came to Ishan. Because over 50 years, Oba no step him leg enter Ishan. When this man came, everybody was rejoicing, happy. That is what we need in Benin. We need good thing, that thing in Edo State. We don't need to pull our people down. You put Benin down. Anybody that want to talk to Benin now, they just talk to Benin because of this nuisance we have in those social media. Eh? Because of this nuisance, you people, una no dey talk anything. Una no dey talk anything. Una no dey talk anything. Alright, go and bring water for me, please. Edo, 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 Edo. Eh? Benin, Benin, Benin. Benin, Benin, no, Benin Kingdom. Benin Kingdom. Go to Nigeria. Go to Nigeria. The first place wey Oyibo enter, na Edo State. That is where, when you go to England today, when they ask you, "Where are you from?" "I'm from Edo State." They will ask you, first of all, "Where are you from?" You say, "I'm citizen of Nigeria." They will ask you, "Which state?" You say, "I'm from Edo State." The white people will remind you, this is, oh, Edo Kingdom. Una no dey respect something wey near una. Oyibo dey respect. When you go to UK today, they respect the Benin Kingdom. Everybody dey shout for YouTube say, "Oyibo dey our place, Oyibo dey here, Oyibo dey here." The place wey Oyibo first reach for Naija is Edo, Edo, Edo Kingdom. Na im Oyibo first reach. When you see an Englishman today, he will tell you, "Where are you from?" He say, "I'm from Nigeria." He will say, "Wow. In which state in Nigeria?" He will say, "I'm from Edo." He will say, "Wow, Benin Kingdom." You come see this, whether wetin I wan call them sef, if I should call them educated illiterate, it's like I'm wasting my time. They didn't went to school. They don't know what is education. They are illiterate. Mumu, they don't know anything. That is why sometimes when they address, they address in a way. You know, man, when you are sitting with fools, you know you are sitting with fools. When they talk to these people, they no go know whether they tell, "Hey, I no dey fear anybody. I no dey fear anybody. I no dey fear." Man, if you say make dem scatter area, people full outside. People head dey hot, but we just arrange. Everybody dey street. Anybody wey from Nigeria enter the country wey no be your, go another man's land, na street, not all of us dey. Nobody wey no dey para. They say make we comot cloth for wetin dem cover. Nobody wey be say e no dey para. Let us put the clothes wey we take cover many things. Let us just take it out. And let us really show people the real personality of person we are. What is all this? Eh? What is all this? What is all this? Benin, Benin, Benin. Edo State, Edo State, Edo State, Edo State. Wawa motoba, wawa sakawa, wawa riawa, wawa ria oba, wawa riotono oba. If you dey talk, no be only Benin na, Ishan dey there. I don first tell una say me, I be partly, partly, I be partly, partly, I be partly, partly, na be. Wetin una dey do, nobody dey do am. Wetin una dey do, una, nobody dey do am. How many people una don come out? Even una personal person go talk say, "Eminuwa, una, e no good." Una say, "Well, who be you? Who be you?" Sometimes I look there and say, "Man, talking with these people is like you are wasting your time." But today I have time to talk to that Eddie. Eddie, look at the other time you were insulting that man that based in UK, that his wife told you that when he shit, his underwear is full of shit. I said, "Look at you talking. You this pig. You don't know you are a pig?" That man, you know say be pig? Make that man arrest somebody wey no suppose to give ogbalegbe. Dem go chook you. Dem go chook you. The girls wey you dey carry, since dem no wan pay igbese, Nigeria people, our people, yeah, my people, if I say Nigeria people, I dey fall my hand. I don't wan use this message rub all Nigeria. I wan use this message take rub we wey be Edo State. It's time for us to talk, to iron this issue, to talk on this issue. This Igbiagia wey be say person no go hear word again. Igbiagia, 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 Igbiagia. All those girls wey madam carry come, una no wan pay gbese. Shebi dem say wetin you talk say you wan come do, you say you no wan do am again. Go back to wetin you dey, where you dey for dey come. Then Oyibo go go bring man come for Africa. If the man later turn say he no go marry the Oyibo, the Oyibo woman or the Oyibo man, he go deport am. As those girls say dem no go pay gbese, make dem deport am. No need when dem go say, "Come pay 50 naira, come pay 5,000, come pay 6,000." Ashi na ashi. You no wan do ashi, abi? Let them go back to Nigeria. Even the manyash, if una catch am, make the manyash make e go back to Nigeria. All of them, make police dey deport all of them. No be all the time the issue na come use am come take dey disturb people wey dey use the issue dey disturb lying dog. Eh? I come, may I step down, may I use water? You dey talk say the guys dey fuck this thing. Man, this guy, you fucked up, eh? That thing vex me because I sit down and watch your program. Your program is irrelevant talk. That is why it's not my business. Why I just put my opinion. I want to address you. If you don't know what you are doing, man, you have to go and work on your head. Your head is decay. Your skull don spoil. Go and work on your head, man. Eddie, Eddie, Eddie. Dem no dey see where pull ear. I be a kenare ho. Who be Eddie? You dey talk say, if for their place, which, which, which? You no dey shame? Dey which, which, which all the time, which, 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 which. Eh? You go come dey talk that one, say make people dey fear am. Man, nothing, nothing. You no fit even harm insect. You no get infection. You know, do you have infection? Do you know to infect something, to infect somebody? If you come talk that way, come be say make e dey fear people. Make people dey fear say Eddie dey burst with juju. Which juju? You know juju? You know juju? All the time, you dey disgrace Edo State, dey disgrace Edo State, dey disgrace Edo State, dey disgrace Edo State. Dey talk say all the old condom wey e dey Italy there, say na Nigeria people na there dey drop the condom. Do you see how your mentality is low? Some boyfriend and girlfriend dey, some Italian boyfriend and girlfriend dey, they don dey carry girl dey go their family house. Then they do for inside car, they do am finish, they go throw am. Then if na any condom wey una see, na Nigeria, na Nigeria. They write am say na Nigeria, na e drop am. Let's say for example, now say that condom say make they go try am the fingerprint. You see say no be Nigeria person hold am. Eh? All the time Nigeria, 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 Nigeria. Person no go hear word again. Eh? See that one dey talk say the people wey marry oyibo make no count the journal. Una marry oyibo, no be una even spoil everywhere. Una marry oyibo. You go see dem dey say everything, everything. Na una take, na una dey spoil. Anything wey come reach una hand, una must spoil am. Una wey marry oyibo, una wey marry oyibo, una no get boyfriend for outside. Una wan make say make we open una nyash. Una know say Me, Lovely, I no send anybody. I dey stand where truth dey. If you people don't know how to address this issue of prostitute, you guys quit. Make una quit. If you guys don't know how to address the issue of prostitute, quit. And stop using that name to disturb Nigerian citizen. Is it only Nigerian citizen that do prostitution in Italy? No. Eddie Murphy, why? If anybody that knows Eddie Murphy should invite Eddie Murphy here. I want to speak to his core. I know say he don run mad. He don run mad. I think say na Edo State he for come. I be Edo State. I be half half. Make we show our gbedu. Yes, make we show our gbedu. I talk say I get two character, two dubious character now I get. The one wey be say e dey nasty for inside, now I wan use for that pig, that human being wey he call himself say he be human being, that dead man. He's dead, dead among the living. Na he be. He don die. All the time, Benin, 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 Edo, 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 Edo. Eh? Condom wey I dey see for this thing. Na Nigeria. You see that woman wey follow am dey sit down dey talk. That woman, why you no bring your face? Let's see you. Why you no bring your face? Any condom wey una come see for supermarket, na Naija. Any condom wey una see for inside bush, na Nigeria. Any, okay, that una wan tell me say for in the afternoon now, Nigeria go just sit down, just dey fuck, daylight for near supermarket. Eh? You can see condom in anywhere on the street. You can see condom on the street. It doesn't mean that it's Nigerian citizen that wear it. No. No be Nigerian citizen, no be use am. That Eddie, you should go and look for something else to do, eh? Make you go find something to do. Go and look for a job. You are a jobless, foolish man. Eh? This delinquent. He's a delinquent. This is notorious man wey be say he dey live with people for resident. You are a notorious fool. Notorious man, na you be. You dey insult all Nigeria. Eh? Because say you, wetin you dey stop? Which Igbiagia? Na today, na if dem say make dem talk Igbiagia, na today Igbiagia start. Na today. Igbiagia, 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 Igbiagia. Dem no dey see where put ear again say, because say Eddie dey for street. E dey for inside house. If e dey dance, go dey dance like this. I say, ah, time wey your mama take carry you, e waste am. E waste am. And if you didn't treat your way now, your children, they will inherit for this your character. The other day say e go dey give those madam to Ogbalegbe small small. Before dem go come for prison, dem don collect pikin for their hand. I say, eh, I say, storyteller. Oyibo, carry dem go give Oyibo. Give all those madam, give them to Ogbas. The children, Oyibo go take care of am, but your own, dem go useless. All the whole cost go dey your head. If you want prostitution to stop, those girls that don't want to pay madam, let them go back to Nigeria. Full stop. If they go Nigeria, nobody go draw them gbese again. You see, all those girls wey dey outside there, when they all of them, they shout for eye, be like say they want thief human being. When you dey come Europe, you no talk say you wan pay gbese. Agreement is an agreement. There is one pastor there, he go say, you don go swear juju say you wan pay gbese. Go fulfill your agreement. Go fulfill am. If you fulfill your agreement, then you go come, go pray for you. You no fit carry juju for hand. Dem go carry juju for hand, dem find pastor wey wan deliver them for the juju. Your promise, go and fulfill your promise. Those girls, if you know that you don't want to pay the person that brought you to Europe, go back to your country. If you reach Nigeria, dem no draw you gbese. Person wey dem deport, dem dey draw gbese. Eh? The person go come carry una come, dem after dem say, eh, how much you take carry am come? Inigo ya mwere. No be money dem take, no be, e no reach anything wey dem take carry am come. But e come abi no come? E come. Even if say e follow road, e take flight, e don reach abroad be that. Abroad na abroad. If e say e no go pay gbese, make dem deport them. Any madam wey be say e still dey carry dem come, tell police say make dem deport dem go back to Nigeria. Why you dey give dem to Ogbalegbe? Why? You be informant. All those girls wey dem, wey the girls, those girls now wey you dey give their madam to Ogbalegbe, where are they? Are they living with you? No, they are not in your house. You don't even know where those girls, where they are living. You don't know. You based in Germany. There is some girls that live in Austria. There is some girls that live in, what do you call it, France. Did you ever go and check how are they living? If they stop the road or if they are still going to road work? You no fit tell person say make e no pay madam. E go come dey work him money. E no dey happen. If oyibo carry you come this country, you disobey oyibo, e go deport you go house. Yes, e go say, "I brought you here. You think you can use me to get what you want? I am taking you down to Nigeria." E go deport am. E go deport am go house. All the time, talk, talk, talk. Eddie, Eddie, Eddie. Who be Eddie? Who be Eddie? Owa Eddie. Obo, dobo no penu we Eddie. Dobo no penu we. Which native doctor do that juju for you? You no know say native doctor go do juju for you, another one go spoil am. They never tell you. Native doctor go do juju for you, another one go spoil am. Eh? Person no dey hear what dey go because say Eddie don, e madness don start. Owe se no giyale, wo giyale. Emewe no get di oil ladian. Ati Eddie say he know how to talk. Especially our Edo State wey e full inside Facebook. Una dey disgrace all of us. Ati una talk say una know how to talk. I wan tell una say una no know how to talk. You see all of them wey dey there so, Ememe wuya. Madness. I think by this time now, they don dey wash egusi for inside farm. When egusi don start to dey waka, Eddie Murphy madness go start. Eddie Murphy madness, e go start. Eddie Murphy don dey craze. Eddie Murphy from where e dey go IT, go dey disgrace Nigeria citizen. You disgrace Nigeria citizen, make guy, if you want to treat the issue you have on your hand, you treat that. You don't use that issue to rob all Nigeria citizen. We don't take it. If you are not proud of your country, Nigeria, we are proud of our country, Nigeria. Eddie, we are proud of our country, Nigeria. If you are not proud that you are from Nigeria, you don't do that bullshitting. Oyibo, when you talk say, make it talk say, Nigerian men wey dey Italy now or anywhere dey fuck nyash. Oyibo gree talk. Oyibo wey follow you sit down, wetin you tell am say make e talk? Na that package na im dey run. Oyibo dey fuck nyash. You tell am say make e come dey. You see, you see, Eddie, man, France, you people should tell Eddie to should go back to school. Make una tell am make e go back to school. See, before I came out to talk on live video, I just get a point. I don't just enter live video and say cookaboo story talk. Eddie asked this white man to say that Nigerian men dey fuck their anus. The man said that I can't do that. Wetin the man dey do? You tell the man say make he come talk am. Why the man no talk am? If your work ijenu, the man for talk am na. The man say he no go fit talk that. He say no support the request. He say no fit. Why he no talk am? If I talk am na, you wan just find matter when you wan carry join matter. Say if you come talk say Nigeria guys wey dey Italy now, dem dey fuck nyash, people come dey clap. Hey, Eddie wey mo ere o, Eddie wey mo ere o, Eddie go mo ere o, Eddie go vai o, Eddie. Any issue wey you carry come, man, we no take am for your hand. Everything wey you dey talk, you just dey set on blade. If you just bring am, we help you tear am. Otanuweta wa make e sense aba. No na tell that man say the talk wey dey talk no make sense. Na we dey fall people hand. I come tell you say I don't just want to interrupt in your cookaboo story. We go fall your hand. If e sham wan real support now, say dem wan support drive you for that Facebook. When some people go face you, you go run. You go run. Eddie go run. Na that one you carry come say Nigerian men dem dey fuck nyash. You think say if you come do that one, dem come dey clap for you? Eddie, a hand of applause for you because you are saying stupid. Stupid. I don't know. Those girls now wan pay gbese, make una go house. Make una go house. No be by force. You no wan pay gbese, but you still dey the country. Eh? You no wan pay gbese, you still dey the country. Eh? You know. What's all this? What's all this? Benin, Benin, Benin. Edo State, Edo State, Edo State, Edo State. Wawa motoba, wawa sakawa, wawa riawa, wawa ria oba, wawa riotano oba. If you dey talk, no be only Benin na, Ishan dey there. I don first tell una say me, I be partly, partly, I be partly, partly, I be partly, partly, na I be. Wetin una dey do, nobody dey do am. Wetin una dey do, una, nobody dey do am. How many people una don come out? Even una personal person go talk say, "Eminuwa una, e no good." Una say, "Well, who be you? Who be you?" Sometimes I look there, I say, "Man, talking with these people is like you are wasting your time." But today, I have time to talk to that Eddie. Eddie, look at the other time you were insulting that man that based in UK, that his wife told you that when he shit, his underwear is full of shit. I said, "Look at you talking. You this pig. You don't know you are a pig?" That man, you know say be pig? Make that man arrest somebody wey no supposed to give ogbalegbe. Dem go chook you. Dem go chook you. The girls wey you dey carry, since dem no wan pay igbese, Nigeria people, our people, yeah, my people, if I say Nigeria people, I dey fall my hand. I don't wan use this message rub all Nigeria. I wan use this message take rub we wey be Edo State. It's time for us to talk, to iron this issue, to talk on this issue. This Igbiagia wey be say person no go hear word again. Igbiagia, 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 Igbiagia. All those girls wey madam carry come, una no wan pay gbese. Shebi dem say wetin you talk say you wan come do, you say you no wan do am again. Go back to wetin you dey, where you dey for dey come. Then Oyibo go go bring man come for Africa. If the man later turn, say he no go marry the Oyibo, the Oyibo woman or the Oyibo man, he go deport am. As those girls say dem no go pay gbese, make dem deport am. No need when dem go say, "Come pay 50 naira, come pay 5,000, come pay 6,000." Ashi na ashi. You no wan do ashi, abi? Let them go back to Nigeria. Even the manyash, if una catch am, make the manyash, make e go back to Nigeria. All of them, make police dey deport all of them. No be all the time the issue una come use am come dey disturb people wey dey use the issue dey disturb lying dog. Eh? I come, may I step down, may I use water? Who are doing this? This is Nigerian girls. Condom everywhere is a mess to our government. Condom everywhere, Nigerian girls. Sì, anche c'è un aspetto vergognoso che viene fuori da questo fenomeno, diciamo, che è legato proprio alle ragazze, perché loro sono disposte a fare di tutto. Quindi adesso non mi voglio, non devo addentrarmi nei particolari, però anche i clienti, insomma, vanno anche a preferire ragazze che vengono dalla Nigeria, perché ormai si sa che loro fanno qualsiasi cosa, qualsiasi cosa, no, ma non entriamo nei particolari. Loro fanno qualsiasi cosa e anche per cifre molto, molto abbordabili. Purtroppo siamo a questo punto. Nigerian people do not do other business than prostitution. No other business anymore. Boys and girls, they always prostitution. Even some men, they are using their anus, their nyash. Una dey hear wetin this guy dey talk? The white people are fucking their nyash now. This is what is really now. He say he no go fit talk this one, no support this shit. You no go fit talk am. The oyibo talk am. You dey select the one wey you dey talk. Yes. The man, they came out to the Straße, they make love to the men with their anus. Or when he enter, he say he no support dire questa là. You deaf? That's what they are doing. I no stop. Sì, io ho detto che, insomma, ci sono Illiterate. purtroppo Address delle problematiche anche per come si vendono questi ragazzi, insomma, Okay. Non voglio entrare, ripeto, non voglio entrare in particolari, sarebbero anche scabroso, però sono assolutamente libere e diciamo disinibite poco, insomma, fanno qualsiasi cosa. Africans, not Nigerian girls. It's not really that Nigerian women are suffering in Africa. It's just because of greed. They want their daughter to build four flats. Why did you go back? This is why they are sending all their daughters for prostitution. Ah, sì. Sì, c'è un aspetto anche che diceva qui, è giusto. Sì, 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 mi diceva anche qui, non so se pensi che c'è anche un aspetto, diciamo, di una certa voracità, insomma, da parte loro c'è una voglia di Go sit there. Well, one love, everybody. I'm back. I has heard some noise. Then make I use the second way wey I dey use. One love. E tell this oyibo, that oyibo, Italian oyibo wey don frustrate. Maybe na the one wey marry one of those girls. Na him be the oyibo. Una Johnny, e no make sense. E say make oyibo talk say our Nigerian boys, dem dey fuck nyash. Oyibo say non si può dire questa. The oyibo wey you talk say make e talk that one, no be dem dey do am pass? Dem say make we open this thing wey person tie, make we know wetin dey inside. E no too much for that Eddie. E no too much for Eddie. Why the man no talk say dem dey fuck nyash? No be dem start am? Dem say when market go shele, dem go know who carry who come. Why e no talk am? The white man say non si può dire questa. As far say the white man say non si può dire questa, everything wey the man do for there is useless. The time wey you enter, whether na Zigikoro, whether na car carry you go or wherever that carry you go there, e no be my business. Why police here no wait for you? Why carabinieri no wait for you? Social worker, the one against prostitution in Italy, why dem no wait for you? Dem wait for you? No. The office wey you dey, why Italian flag no dey? You think say you just enter social media, you want also dey fool all Nigerian people? Eh? You want dey fool all Nigerian people? What is this? What is this? Eh? Person no go hear word say because say that man, old man wey be say you no know the day wey your mama and your papa born you. My topic na about this Eddie Murphy. Wey Eddie Murphy go dey talk say all the old condom wey be say e dey Italy, say na Nigeria people dey throway and put. Na him me wan arrange. Now I wan arrange. I no stop. Sì, io ho detto che, insomma, ci sono purtroppo delle problematiche anche per come si vendono questi ragazzi, insomma, non voglio entrare, ripeto, non voglio entrare in particolari, sarebbero anche scabroso, però sono assolutamente libere e diciamo disinibite poco, insomma, fanno qualsiasi cosa. Africans, not Nigerian girls. It's not really that Nigerian women are suffering in Africa. It's just because of greed. They want their daughter to build four flats. Why did you go back? This is why they are sending all their daughters for prostitution. Detto, non è che Nigeria no, loro sono così poveri, non sono paesi, solo che loro vogliono soldi veloci. Ah, sì. Soldi veloci. Sì, c'è un aspetto anche che mi diceva qui, per far vedere i loro figli che fai tanti a casa. Sì, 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 mi diceva anche qui, sono sempre che c'è anche un aspetto, diciamo, di una certa voracità, insomma, da parte loro c'è una voglia di arricchirsi in maniera veloce, all'improvviso, e di arricchirsi facilmente, se si può dire così. Certamente che un'attività, diciamo, svolta per tanti ore al giorno e senza far caso, diciamo, al tipo di richiesta, è chiaro che porta moltissime persone a incanalarsi verso di loro, perché magari altri ragazzi non arrivano a fare le cose che sono disposti a fare loro. Quindi diventare ricchi, farsi appartamenti, case, houses, four flat o tanti soldi. Sì, sì, il fondamentale è di fare soldi in maniera veloce a qualsiasi costo. Questo che non si può tollerare, diciamo, una situazione che si perpetuerà e noi ci troveremo purtroppo con migliaia e migliaia, many thousand of girls more than now. Ci troveremo con migliaia e migliaia di ragazze in più, perché voi capite che quando queste ragazze dovessero ritornare This video, I'm going to explain it later in the day because they are talking. I don't want to add my voice to it because I'm going to tell this guy what is his name. What is his name? That you should know how to address. Yes, if you want to address issue, know the kind of issue you. Whether wetin I wan call them sef, if I should call them educated illiterate, it's like I'm wasting my time. They didn't went to school. They don't know what is education. They are illiterate. Mumu, they don't know anything. That is why sometimes when they address, they address in a way. You know, man, when you are sitting with fools, you know you are sitting with fools. When dem dey talk to these people, dem no go know whether they tell, "Hey, I no dey fear anybody. I no dey fear anybody. I no dey fear." Man, if you say make dem scatter area, people full outside. People head dey hot, but we just arrange. Everybody dey street. Anybody wey from Nigeria enter the country wey no be your, go another man's land, na street, not all of us dey. Nobody wey no dey para. Dem say make we comot cloth for wetin dem cover. Nobody wey be say e no dey para. Let us put the clothes wey we take cover many things. Let us just take it out. And let us really show people the real personality of person we are. What is all this? Eh? What is all this? What is all this? Benin, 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 Edo State, Edo State, Edo State, Edo State. Wawa motoba, wawa sakawa, wawa riawa, wawa ria oba, wawa riotono oba. If you dey talk, no be only Benin na, Ishan dey there. I don first tell una say me, I be partly, partly, I be partly, partly, I be partly, partly, na be. Wetin una dey do, nobody dey do am. Wetin una dey do, una, nobody dey do am. How many people una don come out? Even una personal person go talk say, "Even una, e no good." Una say, "Well, who be you? Who be you?" Sometimes I look there and say, "Man, talking with these people is like you are wasting your time." But today I have time to talk to that Eddie. Eddie, look at the other time you were insulting that man that based in UK, that his wife told you that when he shit, his underwear is full of shit. I said, "Look at you talking." You this pig. You don't know you are a pig? That man, you don't know say he be pig? Make that man arrest somebody wey no suppose to give ogbalegbe. Dem go chook you. Dem go chook you. The girls wey you dey carry, since dem no wan pay igbese, Nigeria people, our people, yeah, my people, if I say Nigeria people, I dey fall my hand. I no wan use this message rub all Nigeria. I wan use this message take rub we wey be Edo State. It's time for us to talk, to iron this issue, to talk on this issue. This, Nigeria, do this one. How many girls, those people, my friend in live video now, how many girls that live with Eddie Murphy now, right now, since Eddie Murphy start this useless program? How many girls wey dey live with Eddie Murphy? Because if organization dey say dem no, the girl go say e no wan do prostitution, e go go meet organization, e go dey house. Like the other time wey be say some girls dem fight, you see house wey dem dey. All those girls wey fight that time, you see house wey dem dey. That place na organization. How many girls did Eddie Murphy have in his own house that live with Eddie Murphy? How many guys? How many girls? Why dem no come? Dem say the snake wey you wan kill, you dey run for snake wey you wan kill, and snake dey run for you. Ayogenya ogbenye onenenye anenye nenonogboi. Snake dey run for who go kill am? I no go kill snake dey run for snake. Where are those girls? Let them come and make we treat this matter well, because e don do for Eddie Murphy. Let's iron this issue. Eddie Murphy is not stopping anything. Eddie Murphy no dey, e no get any rubbish thing wey e dey stop. How many girls Eddie Murphy now don stop for their madam house? Are they living with Eddie Murphy? No. Where are they? They are still on the street doing prostitute. They are still there doing prostitute. Why is that? Una dey turn people head. Me, I no dey carry girl. I no get girl. Why I make this video against this guy? Because this guy, he want to useless Nigeria's name. That every condom you see on street in Italy is Nigeria people that keep it there. No, because he brain don fucked up. He brain don fucked up. Na him make am no know how to arrange issue. That man wey dem carry come na police. Make una, anybody that always go with Eddie Murphy, if Eddie Murphy dey do that stupid program, that man wey dey there, na police e be? No, no be police. The woman wey be say e dey for the background dey talk. Why the woman no show her face? You know say dem say make we dey talk truth to each other. If something like that dey take place, the woman, e go show, somebody go stay for their back, e go dey video them. The woman hide the face. This stupid man come dey talk. You don insult girls, e never reach you. Then you go to boys, dey talk say boys, dem dey fuck nyash. You dey fuck their nyash. Wey be say una wey be Nigeria, una go like to dey fool Nigeria way. You know, man, when you are sitting with fools, you know you are sitting with fools. When dem dey talk to these people, dem no go know whether they tell, "Hey, I no dey fear anybody. I no dey fear anybody. I no dey fear." Man, if you say make dem scatter area, people full outside. People head dey hot, but we just arrange. Everybody dey street. Anybody wey from Nigeria enter the country wey no be your, go another man's land, na street, not all of us dey. Nobody wey no dey para. Dem say make we comot cloth for wetin dem cover. Nobody wey be say e no dey para. Let us put the clothes wey we take cover many things. Let us just take it out. And let us show people the real personality of person we are. What is all this? Eh? What is all this? What is all this? Benin, Benin, Benin. Edo State, Edo State, Edo State, Edo State. Wawa motoba, wawa sakawa, wawa riawa, wawa ria oba, wawa riotono oba. If you dey talk, no be only Benin na, Ishan dey there. I don first tell una say me, I be partly, partly, I be partly, partly. I be partly, partly na be. Wetin una dey do, nobody dey do am. Wetin una dey do, una, nobody dey do am. How many people una don come out? Even una personal person go talk say, "Enuwa una, e no good." Una say, "Well, who be you? Who be you?" Sometimes I look there, I say, "Man, talking with these people is like you are wasting your time." But today, I have time to talk to that Eddie. Eddie, look at the other time you were insulting that man that based in UK, that his wife told you that when he shit, his underwear is full of shit. I said, "Look at you talking. You this pig. You don't know you are a pig?" That man, you don't know say be pig? Make that man arrest somebody wey no suppose to give ogbalegbe. Dem go chook you. Dem go chook you. The girls wey you dey carry, since dem no wan pay igbese, Nigeria people, our people, yeah, my people, if I say Nigeria people, I dey fall my hand. I don't wan use this message rub all Nigeria. I wan use this message take rub we wey be Edo State. It's time for us to talk, to iron this issue, to talk on this issue. This Igbiagia wey be say person no go hear word again. Igbiagia, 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 Igbiagia. All those girls wey madam carry come, una no wan pay gbese. Shebi dem say wetin you talk say you wan come do, you say you no wan do am again. Go back to wetin you dey, where you dey for dey come. Then Oyibo, I say Nigeria people, I dey fall my hand. I don't wan use this message rub all Nigeria. I wan use this message take rub we wey be Edo State. It's time for us to talk, to iron this issue, to talk on this issue. This Igbiagia wey be say person no go hear word again. Igbiagia, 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 Igbiagia. All those girls wey madam carry come, una no wan pay gbese. Shebi dem say wetin you talk say you wan come do, you say you no wan do am again. Go back to wetin you dey, where you dey for dey come. Then Oyibo go go bring man come for Africa. If the man later turn say he no go marry the Oyibo, the Oyibo woman or the Oyibo man, he go deport am. As those girls say dem no go pay gbese, make dem deport am. No need when dem go say, "Come pay 50 naira, come pay 5,000, come pay 6,000." Ashi na ashi. You no wan do ashi, abi? Let them go back to Nigeria. Even the manyash, if una catch am, make the manyash, make e go back to Nigeria. All of them, make police dey deport all of them. No be all the time the issue una come use am come dey take dey disturb people wey dey use the issue dey disturb lying dog. Eh? I come, may I step down, may I use water? You dey talk say the guys dey fuck this thing. Man, this guy, you fucked up, eh? That thing vex me because I sit down and watch your program. Your program is irrelevant talk. That is why it's not my business. Why I just put my opinion. I want to address you. If you don't know what you are doing, man, you have to go and work on your head. Your head is decay. Your skull don spoil. Go and work on your head, man. Eddie, Eddie, Eddie. Dem no dey see where pull ear. I be a kenare ho. Who be Eddie? You dey talk say, if for their place, witch, witch, witch. You no dey shame? Dey witch, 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 all the time, witch, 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 witch. Eh? You go come dey talk that one, say make people dey fear am. Man, nothing, nothing. You no fit even harm insect. You no get infection. You know, do you have infection? Do you know to infect something, to infect somebody? If you come talk that way, come be say make e dey fear people. Make people dey fear say Eddie dey burst with juju. Which juju? You know juju? You know juju? All the time, you dey disgrace Edo State, dey disgrace Edo State, dey disgrace Edo State, dey disgrace Edo State. Dey talk say, oh, but it's called a leak. It's called a leak. You go dey fool everybody. Dey fool everybody. I no know the women wey be say all those Benin girls, man, let's call a spade a spade. Make una no pay gbese. With the gbese una no dey pay, make una go Nigeria. Una no wan pay gbese. Una still dey there abroad. Even if say the woman wey carry una come, say na Libya, na e carry una pass. You don come, abi you don come? Obodo oyibo na obodo oyibo. You enter flight o. You enter, what do you call it? Libya. You enter Zodiac. Obodo oyibo na obodo oyibo. Before you comot for house, no be una go beg all those madam? You go pay. Why una no go pay? Why, how many girls, all those girls now, wey Eddie Murphy dey talk say make dem no pay their aunty, how many of them dey Eddie Murphy house? How many of them? Those girls, make I just so fit lower my voice. Those girls, dem no wan go meet Eddie Murphy. Dem themselves know say Eddie Murphy na this thing, na police informant. Those girls no wan go meet Eddie Murphy because dem no get paper. Dem no wan make police carry dem, make dem no deport dem. But those girls, una dey bring una madam out. Na be the problem wey we Nigeria get. That is the problem Nigeria citizens have. Those girls that the mayash dey bring them to Europe to do a prostitute. Where are they? Are they living with Eddie Murphy? Where are they not with Eddie Murphy? Because they knew that Eddie Murphy is his informant. Those people, those girls, they are scared. They don't want to go back to Nigeria. They don't want Eddie Murphy to give them to police, and they don't want to go back to Nigeria. You now see how we Nigeria take dey do something. Sometimes they go dey say, "Hey, Nigeria, this one, Nigeria, do this one." How many girls, those people, my friend in live video now, how many girls that live with Eddie Murphy now, right now, since Eddie Murphy start this useless program? How many girls wey dey live with Eddie Murphy? Because if organization dey say they no, the girl go say e no wan do prostitution, e go go meet organization, e go dey house. Like the other time wey be say some girls dey fight, you see house wey dem dey. All those girls wey fight that time, you see house wey dem dey. That place na organization. How many girls did Eddie Murphy have in his own house that live with Eddie Murphy? How many guys? Boyfriend and girlfriend, they don dey carry girl, dey go their family house. Then they do for inside car, they do am finish, they go throw am. Then if na any condom wey una see, na Nigeria, na Nigeria. They write am say na Nigeria, na e drop am. Let's say, for example, now say that condom, say make they go try am the fingerprint. You see say no be Nigeria person hold am. Eh? All the time, Nigeria, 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 Nigeria. Person no go hear word again. Eh? See that one dey talk say the people wey marry oyibo, make no count the journal. Una marry oyibo, no be una even spoil everywhere. Una marry oyibo. You go see dem dey say everything, everything. Na una take, na una dey spoil. Anything wey come reach una hand, una must spoil am. Una wey marry oyibo, una wey marry oyibo, una no get boyfriend for outside. Una wan make say make we open una nyash. Una know say me, Lovely, I no send anybody. I dey stand where truth dey. If you people don't know how to address this issue of prostitute, you guys quit. Make una quit. If you guys don't know how to address the issue of prostitute, quit. And stop using that name to disturb Nigerian citizen. Is it only Nigerian citizen that do prostitution in Italy? No. Eddie Murphy, why? If anybody that knows Eddie Murphy should invite Eddie Murphy here. I want to speak to his call. I know say he don run mad. He don run mad. I think say na Edo State he for come. I be Edo State. I be half half. Make we show our gbedu. Yes, make we show our gbedu. I talk say I get two character, two dubious character now I get. The one wey be say e dey nasty for inside, now I wan use for that pig, that human being wey he call himself say he be human being, that dead man. He's dead, dead among the living. Na he be. He don die. All the time, Benin, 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 Edo, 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 Edo. Eh? Condom wey I dey see for this thing. Na Nigeria. You see that woman wey follow am dey sit down dey talk. That woman, why you no bring your face? Let's see you. Why you no bring your face? Any condom wey una come see for supermarket, na Naija. Any condom wey una see for inside bush, na Nigeria. Okay, that una wan tell me say for in the afternoon now, Nigeria go just sit down, just dey fuck, daylight for near supermarket. Eh? You can see condom in anywhere on the street. You can see condom on the street. It doesn't mean that it's Nigerian citizen that wear it. No. No be Nigerian citizen, no be use am. That ID, you should go and look for something else to do, eh? E dey for inside house. If you dey dance, go dey dance like this. I say, ah, time wey your mama take carry you, e waste am. E waste am. And if you didn't treat your way now, your children, they will inherit for this your character. The other day say e go dey give those madam to Ogbalegbe small small. Before they go come for prison, they don collect pikin for their hand. I say, storyteller. Oyibo, carry them go give Oyibo. Give all those madam, give them to Ogbas. The children, Oyibo go take care of am, but your own, they go useless. All the whole cost go dey your head. If you want prostitution to stop, those girls that don't want to pay madam, let them go back to Nigeria. Full stop. If they go Nigeria, nobody go draw them gbese again. You see, all those girls wey dey outside there, when they all of them, they shout for eye, be like say they want thief human being. When you dey come Europe, you no talk say you wan pay gbese. Agreement is an agreement. There is one pastor there, he go say, you no go swear juju say you wan pay gbese. Go fulfill your agreement. Go fulfill am. If you fulfill your agreement, then you go come, go pray for you. You no fit carry juju for hand. They go carry juju for hand, they find pastor wey wan deliver them for the juju. Your promise, go and fulfill your promise. Those girls, if you know that you don't want to pay the person that brought you to Europe, go back to your country. If you reach Nigeria, they don't draw you gbese. Person wey they deport, then they draw gbese. Eh? The person go come carry una come, then after they say, how much you take carry am come? No be money they take, no be, e no reach anything wey they take carry am come. But e come abi no come? E come. Even if say e follow road, e take flight, e don reach abroad be that. Abroad na abroad. If e say e no go pay gbese, make dem deport them. Any madam wey be say e still dey carry them come, tell police say make dem deport them go back to Nigeria. Why you dey give them to Ogbalegbe? Why? You be informant. All those girls wey dey, wey the girls, those girls now wey you dey give their madam to Ogbalegbe, where are they? Are they living with you? No, they are not in your house. You don't even know where those girls, where they are living. You don't know. You based in Germany. There is some girls that live in Austria. There is some girls that live in, what you call it, France. Did you ever go and check how are they living? If they stop the road or if they are still going to road work? You no fit tell person say make e no pay madam.